Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Dakemingna chinga da·alo Goalparaona rorambajok, Robibar salo. Dakemingna na·simangna rel ramarangko mesokatgen, da·o an·ching, da·o chinga vlog video ka·enga. Dakemingna vlog video-rangko na·simangna mesokatna dikdiksa bang·a somairangko ra·jawamo. Hai, video-ko joljol niangskana. Volume nangjaba, diko takongaha. Ia, ibongjok.